Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror gurufór báiyain, hás gorí onorá ze ziyót asó, Allah sóiyi sálamotor sáñte raikkó buli becá becí acá goróm. Hás gorí beggúnolla dilor bútottu dua. Aziya diyán sairgán bicí sóiyi hóbor loiyóre onorár hañsé aññí házir óiyi. Tóile bái báiye hoódde hotagán aññí rekód gorí nofári, aññí cúñço mobailottú hoiyí hísabe rekód gorí nofári báiyain. Tóile hotá fúno. Aziya ze Mundúr moiddé cúru dóri akéri foijjonto zong larái soillé, Suezar moiddé. Tóile biínna de házinna, mani biínna 20-25 zon dóro, házinna 20-25 zon dóro, 20-50 zon dóro naiya. Eddúr foijjonto Mog bagi fúrai felaiyé, jahannamor moiddé foóñsai di felaiyé. Tóile gota haliyar paáñçor moiddé uggúa beggúne dua goijjó, uggúa ARSAr fua cóhid óiye, aziya uggúa cóhid óiye. Aziya cóhid óiye de íba ac foijjonto cóhid íba aní nofáre, incálla aiyér de háliya zong goríyoré larái gorí óile baade yó ARSAra íba liyaibó buliyóre tará becá becí mocora ókkolor sáñte asé. Assalamu alaikum warahmatullah. Tóile báiyain beggúnoré duar aros, Suezar moiddé hás gorí oinno mikkár hotá bad di félo, hás gorí Suezar moiddé Mog bagiye hodún Ruáingga mari félaiyé de híyan ehón antas gorí hoói nofárer. Héçe gór gór, gór gór, góli góliyoré manúic ókkolóre zogorai di di, zogorai di di félai félai aijjé. Tóile añáre hotágan endilla gorí hoói aiccé, añára ze cómor moiddé néki farat moiddé zaiyóre har góror moiddé hodon asé de, hodon mora, hodon maijjé de híyan añára nizor suké saiyóre átaiyóre dohón gorí fari ba zeén gorí fari añára góli faijjúm, tohón hoói faijjúm de Mog bagiye manúic hodon zogorai félaiyé de. Héçe Suezar moiddé ehón manúic ókkol Mog bagiye góli góli, góli góli, góli góliyoré zaré faiyé gura bura hoiccá ekkuttú dóri zogorai félaiyé. Ehón musólmane zaiyóre, Ruáinggaye zaiyóre mora uwá nelaitó zai nofárer. Tóile ARSAr part ARSA, militarir part militari, Mog bagir part Mog bagi. Ehón becá becí urussur zuddó, becá becí hoité becá becí. Onorá beggúne dua goijjó, hás goríyoré ARSAr báiyaindólla dua goijjó. Onorá sinta gorí soón, aijja ekku dine zodi 50 zon foijjonto híyattunaró uore Mog bagi mori giyé goi, hén mari félaiyé hén hoilé, ARSA moijjé de mattoro ekzon. Goto hailla yó ARSA moijjé de mattoro ekzon. Incálla dahá zadde Allar pak bonda ekzon, kafer 100 dahá zadde. Duwá fua gota hailla de aijja, duwá ARSAr fua cóhid óiye, beggúne íbaré biyé Allah jonnotot dibálla dua goríba. Mog bagiye hozon híyan cúndor goni goniyóre hoói nofare, ziín dikké goni goni tulé de híin, ziín dikké híin híin hoói faredde. Yían óilde bicí sóiyi hóbor. Eçé yían óilde cók nái, cúba nái, hotá aññí hoói de híinor moiddé toskora gorá noforibóu. Zodi héçe zodi honíkka ethék gorí aiyé de ói tákile, dairek social media mani ki ódde gurúfor sáñte añár loi ethék gorí aiccó. Honíkka no ói, bec hom. Hoói, endilla zodi hoói faro de manúic tákile aiccó, aññí bicí sóiyi hóbor hoóir onoráre. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor báiyain, hotá ekkán táigiyoi yá. Tóile hédun mari félaiyé dé Mog bagi. Tóile maincé bibinno hoitó saádde 300 zeñta dóri félaiyé, ar ki hoitó saádde 350 zeñta dóri félaiyé, hoddé ín no. Mane 10-15, 10 zonor uore, 15 zonor bútore eddur hoó zeñta Mog bagi dóri félaiyé Mundut. Tóile 60 zonor bútore 50 zonor uore eddur Mog bagi mari félaiyé. Tóile bad baki síça citté moijjé dé héndilla, itará honó saiyóre onoráre goniyóre mani ki añáre hóbor hoói nofaredde, aññí onoráre hoói nofarir, tará nize suké zetówa dikké hétowa añáre hoór hísafe aññí hoói faridde. Bólke síça cittar moiddé aró hoó maijjé dé táibo, tará zetówa goni faijjé hétowar hotá añáre hoói hísafe hoóir. 15 zon ba 10 zonor bútore zeñta dóijje, 60 zon, mani 50 zonor uore 60 zon, háñsa háñsi 60 zonor bútore Mog bagi jahannamot foóñsai diyé. Eddur, yián sóiyi hotá. Assalamu alaikum.